Lishonile Maswati. Singikhongolosi sinifisela umnyaka lomusha lomuhle. Siphindze sinililele eludlameni lolubekhona lesolo lungakapheli nanyalo. Kufe bantfwabetfu ekufe wonke muntfu kuloludlame lolufake lokufaka ekhatsi mema lokhokhwe endlini. Loludlame lwamenyetelwa bukhosi. Umntfwana Nkosi Simelane watsi umlilo awuhlangabetwe ngemlilo. Lophethe umbuso emaphoyisa wathi akuhlanganwe eshashalazini. Inkosi yathi iso ngeso. Lesikubonako kutsi kute wasebukhosini loshonile. Sithi siyacela kutsi inkhosi ibite i-dialogue, emaSwati akhulumisane, akhulumisane kagogo kuphunywe nesisombululo kume kufa kwemaSwati. Kukhulunywe nangalabahlonishwa labasejele kanye nalabanye lababoshiwe lababoshelwe tembusave nalabangaphandle. Kukhulunywe nangelukhetfo lolutako kutsi sesiyasho sivumelene kutsi lukhetfo lolutako akube lukhetfo lwentsandvo yelinyenti. Sicele nemaSwati lasagwaqatela ngelukhetfo kutsi cha maSwati asikhulume lulwimi lunye sitfole lukhetfo lwentsandvo yelinyenti la kute emphilo tawuboshwa kute lotawubaleka ashiye live lakhe. Sekuyasa maSwati. Sekusele kancane. Sibeketeleleni tsine lesihola lomzabalazo. Amandla!